Аршаннар аалындағы библиотека 1924 чылда тӧстелген. Совет ӱлгӱзі пістің чирде азахха турчатхан туста пічік пілбинчеткен чонға хығырҷаң хызыл иб азылған. Аның ээзіне Иван Тинников турғызылған. Иирде паза позырахта кізілер мында чыылызып, газета алай книга хығырарға ӱгренҷеңнер. Илбек Адалығ чаа тузында анаң килчеткен хабарларны ӱзӱрҷеңнер. 1951 чылда хығырҷаң хызыл ибнің орнына Покояковтар аалындағы библиотеканы тӧстирдеңер чарадығ килген. Аның устағҷызына ӱнетін ӱгредігліг кізі Александра Дорогова турғызылған. Чиит хыстың кӱстенізінең 1981 чылға теере библиотеканың чыындызына 10 000 книга алылған. Ну, пу чыл піс таныхтапчабыс 100 чыл толчатханға Аршан библиотеказына. Но мының алнында ол адалған ибіҷек, піди, орыстаза изба-читальня, аалдағы чон чыылҷаң орын полған, хайда прай, ниме, таныхтығ хабарларны, ниме, ӱлесчеңнер, чоохтасчаңнар. Паза книгалар хығырҷаңнар иң пастағы мының алнында. Амғы туста ол, ниме, пасха айлан парған, мының алнында кічіг тураҷах полған, ам улуғ. Тархынзар хатабох айланза, 1976 чылда 15 аалдағы паза ікі аймахтағы библиотека Алтай аймааның ӧӧн библиотека системазына кирілген. Аның соонаң 1977 чылда Покояковтар аалындағы библиотеканы Аршаннар аалындағы библиотека айландырыбысханнар. Хайзы 1983 чылдаңар культура туразында орныхсхан. Алызығлардаңар чарытса, Аршаннар аалы аймах родтар аалҷахтарынаң пӱткен. Оларның аразында иң улуғ паза пай Покояковтар аалы полған. Аннаңар даа библиотека аар-пеер кӧсчӧрген тізе саба полбас. Иң сидік тустарда, 1985, 1995 чылларда, анаң Валентина Белоглазова устаан. 1995, 2010 чылларда Валентина Танбаева, 2010, 2016 чылларда Елена Сыргашева, амды нандырығлығ тоғыс Галина Чочиева артыл парды. Таныхтирға кирек, библиотеканың тоғызы кізілерні книга хығырарға ла тартары полбаан. Мында ідӧк аалдағы ипчілернің кӱн чахайағы клубы тӧстелген. Хайзы ибдегі ӧзімнерні ӧскіреріне, ветераннарға ойыннар турғызарына паза саблығ артистернің, писательлернің, орындағы музыка школазының кічіг чайаачыларының тоғазығлар иртіреріне хайығ салған. Пӱӱнгі кӱнде тізең, мында чир-суғ ӱгренҷең музей тӧстел сыхты. Аршаннар аалы совхозы паза аал чӧбі кӧп архив пічіктерін, сомнарын чыып алған. Амды аны хайраллап, наа ӧсчеткен тӧлге читір пирер тоғыс апарылча. Пу чапсых кирекнең сағам Людмила Аршанова айғасча. Чайаачы ус істезіглер апарып, илееде альбомнар, чыындылар тимнеп салды. Амғы туста хайдағ, ниме, и компьютерлер пар мында, и хығырҷаң книгалар кӧп. Паза музейдің нимелері пар, материаллар хайди чоохтирға. Аннаңар пӱӱнгі кӱнде алғыстапчам пу тоғысчыларын пістің библиотеканың, Галина Николаевна устағҷызы, паза Наталья Дмитриевна иккелең тоғынчалар мында. Олғаннарға мында иртерегі постарының пос тустарын пар орын, хайда ойнаҷаң, паза ӱлесчең нимелері пар. Мындағ матлама чидігі тізең Аршандағы библиотека 2023 чылда читкен. Орындағы ӱлгӱлер 2022 чылда «Культура» национальный проектке кіріп, пір чыл аразына Хакас чирінде аалдағы пастағы модельный библиотека пӱдіріп алғаннар. Амды ол прайзына турыстығ кӧзідім полча. Альберт Колумаев, Леонид Карачаков, хабарларға.